Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairensa gurúfor báiyain, bicí bicí cúkuriya. Koumor hédmot goródde báiyaindólla bicí bicí cúkuriya gorír, bicí bicí dua gorír. Koumor namor mazé kessú koumor hotá hoó fán goríyoró bútore ek hotá, baáre ek hotá, ziín niki manúic, ziín niki sutiya manúic ókkol asé, ítararé Allaye hálak goró buli hoó beggún dua goríba. Ei beiman ókkol hín duara koume de asé duk faiyé diya. Toi arekkán hotá óilde báiyain, onora guruf bátor mazé fólana fathi, dosana fathi, héen hoói nam dórodde, ín córom sára hotá no né. Ín córom sára hotá no né. Etíddin baade ki fathi? Tuáñra age hoçé giyíla fathi? Eé? Tuáñra age hoçé giyíla? 2012 mazé zenosaid goijjé de thaimor mazé, koum ókkol añçi bekéng goladde thaimor mazé fathi hoçé giyíla? Sudder beiman ókkol. Córom no lage fathir nam dóitte? Hé hotálla ín cúri de felo, ar de asé zitará niki fathi fathi goijjó, fathi buli hoói izzot goijjó, tuáñrare aimna goijjó, tuáñrare hétolla maredde ítara. Aró maribó, bicí bicí maribó. Kiyá tuáñra fathi asóli zima imandar fathi asé, koumolla hókolla tíaiyé, híbare soport no gorí, ar uggúa fathire fathir nam diyó de, hétolla maredde. Ín Allar gozob tuáñrar uore. Hétolla báiyain, añárattú honó fathir dorkar nái. Fathi uggúa uiththé de íbattú 50 guruf neillé, 50 fathi neillé. Hín salaibálla kucíc goró goi. Zodi hín sár no do de óile, koumó boni no faribá, decóitta boni no faribá. Yiáne kéyal goríba. Ítara koumor serang ma golo goi. Mehénnot gorí, eteddin naformani goijjó, goijjó né, muúntu ar naformani no goríba. Etolla dalal tabbe ókkolore añára sáñt di diyóre aijja añára dec sára, koumiyot sára ói giyé goi. Yá motto fathi buli hoói, duha der dhahañt kodúnore tuáñra fathir nam diyó, hétolla tuáñra aimna goijjó, tuáñrar hum maredde hétolla. Te hétolla báiyain, iín cúri de felo goi torika, zodi Ruáingga ódde óile, mumin ódde óile, imandar báiye zodi ódde óile, onora Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé golo goi. Ettefak ótte ettefak hoiyóre hodún hotá hoóddiya, híya beiman gola. Ettefak halloi óito? Ettefak halloi óito? Ettefak ziín imandar mumin muttaki ókkol asé, hítara ettefak ói giyé goi. Toi amir honnúa? Zibá muminor amir, Amirul Muminin Cék Ataullah. Te iín hodún onora aijja bout bosór foijjonto koum ibáre duha di di bisi bisi hái hái aijja eteddin foijjonto ailá, lasot foijjonto giya no bonor. Hoçé fathi hum norodde, aimna goijjó, fathi ki? Kiyór fathi? Eé? Dhahañt kodún, sur kodúnore fathir nam diyó de. Fathi óile decór bútore kiyá nái? Dhahañti óitto de fare. Fathi boni óile táki no fare. Hétolla Allar waste honó fathir nam dóri zodi rifúzir mazé zulúm goródde óile sáf ficí mari félo dino dujja. Zodi no maródde óile tuáñra háiba mara. Tuáñra mari háiba. Tuáñra hálak ói zaiba goi. Decó no faiba. Yiáne kéyal goríba. Allah, Allaye hoiyé dé, ziyán hoiyé, é torika híyan dóri umno añára. Híyar baáre nái. Sur dhahañt bodmacóre fathi buli hoi, nam di, besa kina no goijjó ar. Besa kina hótom gorí félo goi. Ar hodún gulamor fuain, hañlar fu, talar, suddigga, suddir, eé? Córom no lage tuáñrattú? Thai bañdí bañdí ore baár mulukor mazé, eé, dhor manúic kuwalodde. Suddigga suddir natanza tabber fuain tabbe ókkol. Koumore duha di duha diyóre eddur foijjonto aila. Koumor hók olla de asé de, bar mulukor mazé insaf de de, híyanore insaf híyanore toba goríbolla, no buli hoibolla, goba dibolla. Bar mulukor mazé tuáñrare de feçai de. Ín añára zani beggún. Tuáñra amattú Rohingyar lidar nam dóro de híyan corom no lager? Suddi tabber fuain tabbe ókkol. Tuáñra aziya Rohingya koumor mujahid ókkol hótom goródde ho bosór? 20 50 bosór. 20 50 bosór lóti ór. Rohingya koumottú mujahid uille ínore hótom goródde. Te tuáñra tabber fuain de zodi mujahid tulor hoddé hín golot no óibo? Allar kosóm golot óibo yían. Mujahid hoó de íbattú mumin ówa foribó, muttaki ówa foribó. Tuáñra mujahidor nam di, partir nam diyóre koumore dhahati goron, koum maron, tuáñrar nam óibolla. Ín ki? Ín hontú faiyó? Islamor mazé ín asé? Etolla e Rohingya báiyain, ze zeddúrot fo, koumore zodi zulum goródde óile, fici mari félo. Ze óibok goi, aññí ók goi, añár baf ók goi, honikore no saiba. Zodi héndilla gorí farodde óile tuáñra dec faiba de, añára decor malek húda ói no fariba. Gulami matá foribo. Te hétolla ettefak ói giyé goi, ettefak ar no ówa no forer. Ziín imandar mumin muttaki ókkol asé, ín ettefak ói giyé. Ar hodún de asé forok goríbolla ya, forokka hotá hodún hoó diya, ín cúri de félo goi. Duniyar mazé zedún insán asé, beggún bái bái. Adomor intu. Duniyar etebare beggún bái bái. Hétolla tuáñrare bái bái hísabe duniyar etebare tuáñrare modot gorédde duniyaiye, fura duniyaiye kafer mucrik foijjonto. Yían modot gorér táibiyo. Mogor dini etebare bái no. Tuáñr feçottú, maar feçor bútottu zodi óiye de óileyo, tuáñr dinor hélaf zodi ham gorédde óile, híba kafer. Yá bái no. Kaferor doroja loi zaiba goi ítare. Insán hísabe bái de. Dinor etebare bái no. Inore bagit gorí féliba. Koumottún, koumiyotottún, báiyaindottún bagit gorí féliba re. Héndilla no goródde óile tuáñra kessú kamiyab no óiba. Ze zu no maijjó ere, ze zu maribar thaim no óiba. Te hétolla bazi ókkol, hotár mazé bicí guccá ói zagói, aññí ebbere hotá no hoitó sai, no fari bordac gorí. Hétolla betar cúnar mazé, betar cúnale zodi hamful banadde óile, nottul hatar hano banadde óile, norom ói zagói. Yían norom. Héçe ekká miyale diya fore. Miyal zodi no dile, 10 okto no. Kiyá ziín niki jahil ói giyé koum, beiman ói giyé goi, munafek ói giyé goi, híine Kuran hádis no fúne, gali guli dile ekká bicí fúne. Yían abbe yad táibo, more folane yían gali dil, yían yad táibo. Ín jahiliyotor zomana. Etolla bout dhilla hotá ókkol hoó za, añárar hotáttu zodi biyadobi óile beggúne maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.